Gick ma se tu è bala. Io ho pitofo. Este dacă că e o tame. Nu e titin ma Xbox 3, maar gaan we afzetten. Kan du konstnär? Ja. Jag ser ju en Fine. Asi erinev ja Kanadani. Episod. Grönlandbuses. What's a games? Riot games. So, but the weird gun game is a better op mobile. Kan ik los van ons met telefoon of van spelen? Jag vet att jag kan också. Jag vet att jag kan också. Ja, ik weet. Is lekker zoals nog met Jag vet hur fan. Ja. Vad sa du? Ja, Aki. Ik ben door je server.
boy.